Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Kata hte Sagaing jarik Kyaukdwingyi, Banbwi kawng gaw, August 22 ya jahpawt Myen hpyen gumshem dap ni hte ginra makawp maga hpyen hpung PDF ni gasat poi byin ai lam nga ai. Masat sanit hpare ginra kata malu masha manu ni grai laja wa ai majaw, ginra masha ni yak hkak ai lam nga ai. Mungdan ting hpyen majan a majaw hpyen yen mung shawa ni grau grau law wa ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn karum ningtum ni hpe hkum bat dingbai dingna jaw nga ding yang re ai majaw, hpyen yen mung shawa ni yak hkak ai lam nga ai. Ngai gaw shi daw shi a htu re. Kata hte Sagaing jarik Kyaukdwingyi, Banbwi kawng gaw August 22 ya jahpawt, hkying 4 chyen aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni hte ginra makawp maga hpyen hpung PDF ni gasat poi byin ai lam nga ai. Banbwi Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 121 dap hpe PDF hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai kawn, hkying 2:30 daram gasat poi byin ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap maga na ni gaw makau grup yin ni de laknak kaba gap shadam ai lam ni nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Dai hpang, Mutale kawn hka lam hku Jinghpaw mung ginra de hpyen n-gun jat lung wa ai Myen hpyen gumshem dap sanghpaw 41 hpe mung, PDF hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni jet nbungli ni hte bawm yawm htum kru lang wa hkrat kapaw ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai August 19 ya shani hta mung Mali hka hkan nna, Jinghpaw mung ginra de hpyen n-gun jat lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a hka sanghpaw 46 hpe ginra makawp maga hpyen hpung PDF ni hkap gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap a hka sanghpaw 42 hten hkrum mat ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, masat sanit hpare ginra de malu masha hte arung arai ni htaw shalai la yak ai majaw, arung arai malu masha ni manu laja ai hte, bai mari lang ra ai majaw, ginra masha ni yak hkak lam law nga ai re hpe, hpare ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai ahpang kaw nna, Myen mung kata mung masa hpyen masa shuk shanut ai hta, jak sau mari la yak ai hte gun rai manu ni mung laja wa ai re. Ndai zawn mabyin ni a majaw, hpare ginra de gun rai htaw shalai la yak ai lam hpe, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Wa ni mung, ndai rai sa sai nga jang, ndai shanhte chyinghka lam kaba galaw dai. Dai kaw she chyinghka lam, chyinghka sa hpaw di na she, rai ni dai hku sa ru sumpum ya di na she, kalang ta wa mat dai hku rai ma ai. Ndai ana na majaw, tsawmra hkrit ai matang hku na galaw nga ma ai. Rai shang gaw grai yak ai, hkrup mara ma n mai htet la taw nga mi wa kaw na mung. Ndai de laing soi sha ni mung, rai kaji kajaw htaw masha sha ga hka sen hkawng hta, dai gat rai htaw manu ni mung, dai gaw grai hpu hpu dai hku wa dut ma ai, wa jaw ma ai, ding re galaw ma ai, ndai gaw. Hpare ginra gaw Miwa mung hte jarik mare langai rai nga ai majaw, lai wa sai aten ni hta gaw Miwa mung de na gun rai ni hpe madung htaw shalai la ai rai tim, COVID-19 ana zinli a majaw, Miwa asuya kawn jarik mayan shagit ni hpe pat kau ai hte, hpare ginra kata de mung, Miwa hkran de na gun rai ni hpe shawoi na zawn n lu htaw shalai mat ai re hte, ya aten Myen mung de na gun rai ni hpe htaw shalai la ai rai tim, ya ten jak sau manu grai laja ai sha n-ga, hkrun lam yak ai ginra ni de, gun rai htaw mawdaw ni n lu du mat ai lam ni hpe mung nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw na, mungdan ting ngu na daram hta gasat gala majan ni byin wa ai majaw, hpyen koi yen ai mung shawa ni lani hte lani grau grau law jat wa ai rai tim, hpyen yen mung masha ni hpe karum ningtum jaw nga ai uhpung uhpawng ni dingbai dingna dingyang hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Grau nna Yahkai mung ginra hta karum ningtum jaw ya nga ai shinggyim karum ningtum uhpung uhpawng ni hpyen yen karum alu hta lakawn ai zawn re ai lam ni hpe Myen hpyen gumshem dap hkum pat da ai. Hpyen yen ni hpe wang lu wang lang karum na ahkaw ahkang ni mung pat hkum da ai hte, karum na rai yang Myen hpyen gumshem dap npu na uhpung ni a madi shadaw ai lam lawm ra ai majaw, yak hkak nga ai hte, hpyen yen mung shawa ni hte karum ningtum n lu du ai manghkang ni byin law nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mungdan shuk shanut kasu kabrawng manghkang byin wa ai hpang kaw nna, shinggyim nau na karum ningtum jaw nga ai uhpung uhpawng ni hpe, karum ningtum mawdaw ni hpe dingsa gasat ai lam, hkawm sa hkawm wa hkum pat ai lam ni laja lana galaw wa ai re. Myen hpyen gumshem dap a dingsa gasat ai lam a majaw, hkyak hkyak karum ningtum ra kajawn nga ai ginra ni lawan ladan n lu du ai mayak ni mung nga ai re lam, karum ningtum hpung ni tsun da ai re. Yahkai mung ginra hta lai wa sai May shata kaw nna Kyauktaw, Palawa, Maungtaw, Yate Taung ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap hte AA lapran gasat gala majan bai laja wa ai majaw, hpyen yen mung masha 4000 bai jat wa ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang ya zing madu kau ai hpang, Myen mung ting ngu na hta hpyen yen mung shawa 800 daram bai jat wa ai re hpe mung chye lu ai.